Nunaqarfinni ilinniartitaaneq qanoq qaffassarneqarsinnaanersoq inoqarfiit minnerit pillugit ataatsimeersuarnermi oqaluuserineqartut ilagaat. Suliniullu NUIKI aqqutissatsialattut taakkartorneqarpoq. Iluaqutaavoq inuttullu atuariaatsikkullu karakterikkut qaffassaataalluarpoq. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasutut kina toqqarneqarnersoq pillugu aamma nutaarsiassiisaagut pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsittartut suli amerlapput. Naatsorsueqqissaartarfimmit kisitsisit saqqummiunneqartuni tamanna erserpoq. Nuna tamakkerlugu 2016-imi kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsittut katillugit 4445-upput. Kunorimik tunillatsissimasut katillugit 1323-ullutik, klamydiamik 3051 tunillatsissimallutik, kiisalu syfilisimik 71 tunillatsissimallutik. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsittartut ikiliartunngillat. Taamaakkaluartoq kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsissimanermik paasiniaallutik misissortittartut amerlasoorujussuupput, tamannalu napparsimaveqarfimmit nuannaarutigineqarpoq. Kinguaassiuutitigut nappaateqarnerluni paasiniaraanni quiffissannguamut, uunga queriarluni, puujaasaaqamut, uunga Qooq kueriarlugu napparsimavimmut tunniuttariaannanngornikuupput. Tamannalu nuna tamakkerlugu atorluarneqarpoq. Altså, når vi snakker om kønssygdomme, så er vi rigtig gode. Kinguaassiuutitigut nappaatit pineqartillugit, taava Kalaallit Nunaanni misissortinnissarput pikkoriffigaarput. Misissortinnissaq ajornannginnerujussuanngornikuuvoq. Siornatigummi kinguaassiuutitigut nappaateqarnerluni paasiniaraanni ilulerisunut misissorteqqaarluni nappaateqarnerluni paasineqarsinnaasaraluarpoq. Misissueriaatilli allanngorneratigut klamydiamut kunorimullu misissortittartut amerlisimapput. Ukioq kingulleq 17.000-it missaanniittut misissortissimapput. Tassa misissueriaatip ajornannginnerulersimaneratigut misissortittartut amerlisimanerat oqaatigineqarluni. Det gør, at det er ekstremt meget lettere at blive undersøgt, og det gør selvfølgelig også, at der er flere, der vælger at blive undersøgt. Det gør ikke ondt, du skal bare lave en tisseprøve. Og vi har også et godt tilbud om behandling. Misissueriaaseq ajornanngikkaluaqisoq kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsittartut suli amerlapput. Klamydiamut kunorimullu tunillatsissimasut ukioq kingulleq katillugit 4374-iupput. Der må jo være en gruppe derude, der desværre Misissortinngitsoortartut arlaqarsimassapput. Taamaattumillu kinguaassiuutitigut nappaatit tuniluunnerat kaaviiaarneranut tamanna pisooqataasimassapput. Taakkulu soorunami pissarsiarerusuppagut. Naggataatigullu tamatta nalunngereeratsitut kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsikkusunngikkaanni uuma tassa usuupuata atornissaa pisariaqarpoq. Qaqortumi 36-nik ukiullit pingasunngormat biilimik aallarussaminik ajutoorluni ajunaarnera politiit qanoq attuumassuteqarnersut Kalaallit Nunaanni Politiit iluanni misissorneqartoq unnerluussisussaatitaaneq Morten Nielsen taama ilisimatitsivoq. Politiit siggartaat kalerrisaarut atorlugu aallarussisoq uneqqusimagaluarpaat. Aquttorli unikkumasimanngilaq. Aallarussisoq sukkalisaarluni qimaavoq Vatikan Parkikkullu ingerlaartilluni nivattaasuarmut aporluni ajutoorpoq. Politiit najuuneranni ajoqusertoqarsimatillugu toqusoqarsimatilluguluunniit susoqarsimaneranik misissuititsinissamik politimesteri pisussaaffeqarpoq. Misissuineq politiit kukkusimanerannik ilimasunnermik aallaaveqanngilaq. Kinaassusersiorani misissuineruvoq, misissuinerullu inernera politiit pillugit maalaaruteqartarfimmut tunniunneqassaaq, suliarlu qanoq ingerlateqqinneqassanersoq tassani nalilersorneqassalluni. Morten Nielsen politiit misissuiffigineqarneranni akisussaasoq KNR-imut oqarpoq. Pituffimmi sakkutooqarfimmi qarasaasiat, raadarit uuttortaanermullu atortorissaarutit nutarteriffigineqaqqammerput, CBS News taama allaaserisaqarpoq. Amerikamiut sakkutooqarfiisa arfinillit raadarinik atortorissaarutaanik nutarterisoqaqqammerpoq, taakkulu ilagaat Pituffimmi sakkutooqarfik. USA saassunneqassagaluarpat piffissaagallartillugu kalerrisaarinissamut raadarit taakku atugassiaapput. Pituffimmi sakkutooqarfiup nunarsuup affaata avannarliup nakkutigineqarneranut qarasaasiatigut atortorissaarutai 40 millionit dollarsit, tassalu 266 millionit koruunit sinnerlugit nalinginut nutarterneqaqqammerput. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasoq Jens Christian Terkelsen siulittaasutut qinerneqaqqippoq. Peqatigiiffimmi nunaqarfiit inoqarfiillu minnerusut pillugit ataatsimeersuarnerat iluatsillugu siulersuisunik ippassaq qinersivoq. Jens Christian Terkelsenip Uummannap pigisaani Ikerasammeersoq ukiuni sisamani tulliuttuni peqatigiiffimmi siulittaasutut qinerneqarpoq. Ataatsimeersuarnermi eqqartorneqartut nunaqarfinni inuussutissarsiorneq, atugassarititaasut, ilinniartitaaneq allallu anguniarneqassasut ukiuni sisamani tulliuttuni pingaarnertut anguniagassatut siunniuppai. Tassa ataatsimiittarnertigut siulersuisuni ataavartumik aammalu naapittarnertigut maani Nuummi anguniassuugut aammalu malinnaataasumik pilersitsisoqartussaavugut uani ataatsimeersuarnermi, neriuppunga tassani isiaqalaanitsigut aamma malersorsinnaajumaallassutigit. Nunaqarfinniiginnarluta qulequtarisatsinnut saariarta. Inoqarfiit minnerit pillugit ataatsimeersuarnermi nunaqarfinni ilinniarneq ullumi oqallisaalluartut ilagaat. NUIKI, tassa nunaqarfinni ilinniartitsinermik kivitsineq, ukiuni arfineq-marlungajanni atuutereerneraniit nunaqarfimmiut katillugit 285 atuartinneqarsimapput. Atuartuusimasullu ilaat naapipparput. Cornelius Poulsen Kulussuminngaanneerpoq. Nuummilu ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarnini aasaq manna naammassilerpaa. GUX-ili sioqqullugu Kulussumi NUIKI-mi 2013-14-imi ilinniarpoq. Iluaqutiginikuuara uninngaannarnanga atuarlunga. Eqqaamanngisassaagaluakka immaqa eqqaamaannarpakka. Cornelius Danmarkimi efterskolereerluni nunatsinnut uterami ilinniarfinnut allanut qinnuteqanngilaq. Taamaattumillu uniinnarusugani NUIKI-mi aallartilluni. Maannalu ingerlaqqinneranut sunniuteqarpoq. Karakterinni iluaqutaavoq. Immaqa millisussaagaluit, immaqa massakkut mikisuaraasussaagaluit, iluaqutigaluit maani aamma ingerlaqqinninni atoqqinnikuuakka. NUIKI-mik atuartitseriaatsimi inuttut ineriartorneq sammineqartartunut ilaavoq. Soorlu inuusuttut unittoorsimasut ingerlariaqqinnissaannik kaammattuinerusarluni. NUIKI aamma maani Alluitsupaani siorna atuutilerpoq. Nunaqarfimmi atuarfiup pisortaa ulluni makkunani Nuummi inoqarfiit minnerit pillugit ataatsimeersuarnermi nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortatut peqataavoq. NUIKI-lu Alluitsupaanut uummarsaasimavoq. Inuusuttut qiimatsipput. Taava siunissaminnik takorluuinnilluarsinnaanerilerput. Taava maannakkut kingunerivaa arlallit nunaqarfiit qimallugu ingerlariaqqitsissanngorput. Naalagaq oqaloqaliittoq. Ilinniarnertuunngorluinnalersoq maanna misilitsittaqattaaleruttorpoq. Uninngaannaranilu NUIKI-mi atuarsimanini qujamasuutigaa. Atuannginnermi pitsaaneroq tigullugu iluaqutaavoq, inuttullu atuariaatsikkullu karakterikkut qaffassaataalluarpoq. Maannalu ukiut pingasut ilinniarnertuunngorniareerluni naammassiliivinnini tulluusimaarutigaa. Qinnuteqarama NUIKI-mi piareersarfimmi eqqarsartarsimagaluarpunga 3.g angusinnaanagu imminut mikisut isigalunga. Taava maannakkut misigalunga manna tikillugu nuannaraara naammassilerluni. Palle Lennert, tassa aatsaat ilanngutassiaq takuarput. Kisianni suunukua unammillernartutut naapittarisat? Tassa nunaqarfinni inuusuttorpaalussuit meeqqat atuarfianninngaanniit atuareernermi kingorna utertarput. Taavalu Unammillernartui ukuusarput nunaqarfinni amerlasuuni ilinniarfissaqannginnamik, suliffissaqannginneq peqqutigalugu unittoorsinnaaneq takukkajuttarparput. Ilinnialertartut amerlassappata susoqartariaqarpa? Siullermik tunuliaqut taamatut unittoortarnermut qiviarneqaqqaartariaqarpoq. Tassa aaqqissuussaani malillugu meeqqat atuarfianinngaanniit, meeqqat atuarfianut nunaqarfinninngaanniit ima atuarfinnut illoqarfinnut atuariartortartut nunaqarfimmiut nalinginnaasorujussuupput. Taakkualu piareersimanngittarneq peqqutigalugu ilaatigut taavalu aamma suleqatigiinngittarneq nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut suleqatigiinngittarneq peqqutigalugu meerarpassuit piareersimanatik illoqarfimmut atuariartortarput. Taavalu utertariaqartarlutik amerlasuut. Tassa illit ukiuni kingullerni arfineq-marlunni uani suliaqartuuvutit. Aporfiinuku suut aporfigineqartartut tassa meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlaqqinniarnerni? Aporfiit arlaliupput, siullermik taareerpara taanna nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut atuariartortarnermik piareersimanngittarneq. Taavalu aamma una qiviartariaqartut allat aamma ilagaat ilinniarfissat ikittuararsuupput nunatsinni. Nunaqarfimmiulluni unammillernartorujorujussuuvoq ilinniarfissanik iserniarneq. Una Cornelius assersuutitut tigugukku, nunaqarfimmiulluni sapernannginneroorluni GU-mut iserniarneq praktikkerfissaqannginneq ajornartorsiutaagami nunaqarfinni. Suliffeqarfinni misiliinissaq illoqarfinniikkamik nunaqarfimmiullu ukua periarfissaqanngivipput, periarfissaluttorujorujussuupput ilinniagaqalernissaminnut. Tassa immaqa assersuutissaasutut arlaannik taasaqarsinnaavit? Tassa sanasunngorniaruit, ruujorilerusunngorniaruit, nuilerusunngorniaruit, allaffimmiunngorniaruit praktikkerfissaqartariaqarputit. Taakkualu praktikkerfissat illoqarfinniipput. Nunaqarfinninngillat, nunaqarfinni praktikkerfissat pilersuisup ataaniipput ataasiakkaat pisiniarfinni. Taakkuuppullu kisimik periarfissat. Qiviarukku inuusuttut nunaqarfinni nunarput tamakkiisumik isigigukku nunaqarfiit 56 kisitsisinngorlugit taagutsigit. Taavalu inuusuttut massakkut 1500 tungaanut periarfissaalatsipput. Taava takuneqarsinnaavoq qanoq ajornartorsiut annertutigisoq. Nunaqarfimmiut illoqarfimmiutullu periarfissaqanngillat, taanna aallaavigineqartariaqarpoq. Periarfississagutsigit taava killilersuisut qiviartariaqarpagut nalilersorlugit qanoq isilluta allanngortissinnaavagut. Ullumi illit nammineq aamma oqalugiarnerni eqqaavat angajoqqaat. Tassa angajoqqaat sumiluunniit aamma tapersersuinissaat pisariaqarpoq. Kisianni soorunami aamma tassani angajoqqaat eqqaagit? Pissutigalugu qanorluunniit ilinniarfissaq ajunngitsigigaluarpat imaluunniit atuarfik ajunngitsigisumik ingerlagaluarpat meeqqat inuusuttullu angajoqqaaminnit tapersersorneqanngikkunik imaluunniit tapersersorneqarnissaq pisariaqartittorujussuugaat. Ingammik nunaqarfimmiut. Nunaqarfimmiut alloriarnerni arlalinnik tigusisussaapput illoqarfimmiunut sanilliullugu. Taareerpara nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut atuariartortarneq meeraalluni taanna piareersimaffigisassaavoq annertuumillu piumasaqaatitaqarluni aamma angajoqqaanut. Angajoqqaavit perorsartussaavaatit tassunga alloriarnermut piareersimatinnissaannut. Taassuma saniatigut aamma angerlarsertarnerit annertuunik sunniuteqartartut piareersimaffiginiarukku aamma angajoqqaat immersorneqartariaqarput qanoq isillutit tapersersorsinnaaviuk angerlartiinnanngikkaluarlugu assersuutigalugu. Tassa tamakku aamma pisariaqarput angajoqqaat ilisimanissaat. Pisariaalerujussuupput, nunaqarfimmiut ilaqutariikkaat meerartatik angajoqqaat ingammik kissaateqarfigisarpaat ilinniagaqalissasut. Kisianni amerlasuut nalusarpaat qanoq tapersersuisinnaanerlutik. Tassanilu akisussaaffeqarpugut aamma immersueqataanissatsinnut uagut. Palle Lennert, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Panamami kisermaassilluni aqutsisuusimasoq Manuel Noriega 83-inik ukioqarluni toquvoq. Noriega Panamami kisermaassilluni 1983-imiit 1989 tungaanut USA-mit uppissitaanissamut tungaanut aqutsivoq. Sakkutuummi USA-meersut Panamamut isaapput Noriegalu uppisillugu. Noriega USA-mut kingorna tunniunneqarpoq aningaasanik pinerlunnikkut pissarsianik malunnarunnaarsaaniarsimasutut ikiaroornartumillu anngiortumik eqqussuisimasutut pasineqarluni. Tamatuma kingorna Panamamut 2011-mi utertinneqarpoq. Kisermaassilluni nunami tassani aqutsinermi nalaani inunnik toqoraasimasutut pasineqarlunilu eqqartuussaanini pillugu ukiuni 60-ini parnaarussassatut pineqaatissinneqarluni. Canadap ministeriunerata Justin Trudeaup paavi Francis Vatikanimi ataasinngormat naapippaa. Canadami meeqqat katuullit atuarfiini nunap inoqqaavisa atugarisimasaat pillugit paavi pisortatigoortumik utoqqatseqquneqarpoq. Atuarfiit naalliutsitsisarsimasut katuullit oqaluffiisa Canadallu naalagaaffiata suleqatigiillutik aquppaat. Saammaateqatigiinnissallu nunap inoqqaavinut qanoq pingaaruteqartiginera Trudeaup paavimut nassuiaatigaa. Paavili utoqqatsinngitsoq Trudeau naapitsereernerup kingorna oqarpoq. Taamaattoq Canadami biskoppit suleqatigalugit siumut aqqutissanik ujarlissalluni Canadap ministeriuneranut oqaatigaa. Qaanaarmiu Lars Jeremiassen Danmarkimi silasiortut DMI-meersut Qaanaap eqqaani sikunik uuttortaanerani suleqataavoq. Piniartoq silasiortunut suleqataasoq naapipparput. Ukiukkualeraangatta atortagarput. Piniartuugamilu silap qanoq pissusilersortarnera ilisimalluarpaa. Sermeqaavani nuiaq pinngorami qasersunnguaq qaarajuttoq. Tikkuariarlunga oqarpunga: Immaqa aqagu aput. Aperaangasooq sila taama alianaatsigisoq. Tassa apiniaraangami tappavunga sermeqaangatigut taamatut naasoqartartoq pujortami taamaat. Qaanaaminngaanniit ikunga Qaanaap akianut misissuutit ukiutussariinni aalajangersimasut GPS-imi nalunaaqutsikkat sapinngisamik eqqorlugit uuttortaanerit ingerlasarput ukiuni taakkunani. Silasioriaaserli allaanerusoq iserfigaa. Lars Jeremiassen 1988-imiit maannamut ilisimatuut misissuiartortut ikiortarpai. Qamutini atorlugit assartuisarluni. Batteriitortunnguit qilleritai atorlugit sikuputugutsigu imaaliallaannaq nuanniinnarporluunniit tasamua qilleraangatsigu ingerlaannaq putullugu. Taava metererlugu, qassit meterianersoq. Aputit qanoq issutiginera taakku alutorinikuuagut aallarteqqaaratta. Atortut ukua qimussinik marlunnik usisariaqartarpaat. Taakkulu oqitsuinnaanngillat. Silaannaap kissakkiartornerata sunniutigisinnaasai sikumi uuttortaanermi paasiniarneqarpoq. Piniartullumi silaannaap allanngoriartornera malugilluarpaat. Aqqutit sermip nuukkiartupiloorneratigut aqqutigineqarsinnaajunnaarsimappat quppaqarnermullu taavalu majuariai innaaqqissutut isikkoqalertut allakkut aqqutit naniortornikuuaat uniinnannginnami angalasut. Piniartup aamma Nuummiinnermini imaaliallaannaq silasioratarpoq. Silagisseqqammigaami qaammatillu affaata missaaniimmut soorlu silagikkallassasoq. Lars Jeremiassenip assilisani atorlugit Nuummi Ilimmarfimmi uuttortaanermi periutsit atortorissaarutaasullu pillugit unnummut saqqummiivoq. Aaqqissuussaq nunani allani aamma aaqqissuussaammat nittartakkatigut YouTube-ikkut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaavoq. Nunatta sinnerani sila aqagu qanoq issanersoq tassuugu Olivia Iviup saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.